Peki gelecek şey, yani gelecek olay ne zaman biliyor musun? Ne, gelecek görev mi? Yani evet, görev. Ne zaman? Seni ararız. Sende numaran var mı? Hayır, seni ararız dedim. Yani biri seni arayacak. Ha. Tamam mı? Ekibinden biri. Güzel, dur. Bu sarılma değil, sadece kapıyı açıyorum. Aa. Henüz o kadar değil. Hoşça kal. Bay Stark. Hey. Bay Stark. Duyuyor musunuz? Ben Peter. Kazandık. Bay Stark. Kazandık Bay Stark. Başardınız efendim, başardınız.